Nah, taruh mana rokok, Bak, ya? Cok, ya. Nah, gitu lah terus. Buru, anjing, buru.